turabashimira mwebwe mudukurikiranye muri uyu mwanya tubifurije ikaze muri kino kiganiro. Uyu munsi rero dufite abatumirwa babiri, hakaba harimo David na Ernest. Mu kanya turabaha ijambo babibwire, ariko mbere kugira ngo dutangire turamenyesha yuko iki kiganiro murakigezwaho ku bufatanye bwa Jastudio360 ikorera muri Ottawa, ikaba ikora ibintu byerekeranye na videography. Ngewe rero mugiye kwageza kino kiganiro nkaba nitwa Murindahabi Jean-Aimé. Ikaze batumire bacu. Turagushimiye Jean-Aimé na Jastudio 360 murakoze. Okay, reka dutangire mutwibwira, reka turahera kuri David. David, uri muntu ki? Tubwire. Murakoze kandi imbere ya byose nkaba nagomba mikaze abariko baratwumviriza, kandi nkaba nizeye yuko tuzakugirana ikiganiro ciza. Jewe ku mazina yose nitwa Niyonsaba David, nkaba ndi umurundi yavukiye i Burundi, mugabo imyaka myinshi akaba yimaze hanze, bitabuza yuko hagati aho nashika i Burundi gutembera, mbese n'ubu mperutseyo. Ego ubu rero nkaba mba hano Ottawa muri Canada. Murakoze. Ernest, watwibwira kugira ngo? Jewe nitwa Ernest Mbanzendore, nkaba mba ngaha muri ville ya Gatino, ndayimazemo imyaka 12. Nashitse muri Canada muri 1994. Muri make byumvira ko abasiguri wondi. Ugifite mikoro, ndagira ngo itutubwira impamvu ki yatumye muri babiri mwaje hano muri studio, mwaje kubwira iki abanyagihugu? Twebwe cyatuzinduye no munsi tubanje natwe kubashimira kuri akaryo mwaduhaye, ko hari abarundi benshi bafise ibyo bavuga me bataronka aho babivugira. Twebwe twaje gusigura ibirabanye na manifestation twateguye kandi tugakora, yabereye ngahe Ottawa kugenekerezo rya 10 y'ukwezi kwa gatanu muri uyu mwaka 2014. Sinzi ko no bantomoye kubyifuza. Nibyo koko ibyo uvuze, iyo myigaragambyo twarayumvishe, ariko se koko yaribereye ko muyikorera hano muri Ottawa? Ndagira ngo igisubizo gisubizwe na David. Ego murakoze Jean-Aimé. Sinzi yuko twoyita imyigaragambyo menga si jambo libereye neza mu Kirundi, imyiyamerezo. Tushobora kuvyita yari imyiyerekano pacifique, imyiyerekano y'amahoro, kugira ngo birangoye kuvuga mu Kirundi tu briser le silence, no kuvuga ngo mu Kirundi birangoye kabisa. Yamufashe briser le silence ni nko kuva mu gacereri benshi mu baba ngaho muri region y'iwacu Ottawa-Gatino barimo bijanye n'ibiri mu kuba iwacu mu Burundi. Muvuze ko mwakoze ikintu cy'urugendo rw'amahoro niko nabyita, ariko se mwabikoze nk'abantu ki? Ego reka ndacishure, twabikoze nk'abantu icambere turabarundi mbere yo kuba abanyakanada. Twabikoze nk'abantu b'abarundi bakunda igihugu cabo kandi bakunda ibiriko birakorerwa mu gihugu iwabo. Tukaba rero twashatse ahanini kwerekana mu vy'ukuri ibiriko birarangurwa mu gihugu. Hariho byinshi byagiye bivugwa, hariho n'indi myiyerekano, izindi ngendo hirya no hino kw'isi twagiye tubona zivuga Burundi, ariko vy'ukuri biboneka neza yuko ziterekana image y'u Burundi. Twebwe rero twashatse kwerekana image y'ukuri y'u Burundi, aho Burundi bugeze, intambwe bumaze gutera mu bijanye na demokrasi, intambwe bumaze gutera mu bijanye n'iterambere, intambwe bumaze gutera mu bijanye n'amahoro n'umutekano, inyuma y'imyaka myinshi mwese mutayobewe y'intambara twaciyemo mu Burundi. Ernest, hari icyo ushaka kumunganira? Hari icyo nagomba nongere ko kuri ibi David avuze.
batubajije ati ni kuki mwahisemo gukora iyo marche manifestation ivuga amahoro, ni kuki mwahisemo kuva muri ako gacereri mwari mwicayemo umwanya atari mutoya. Nivyo twari twicaye mu gacereri, twarabona bamwe mu barundi bene wacu uko David abivuze bahaguruka bakavuga ibyo tutiyumvira ko biri mu kwa mu gihugu cy'iwacu Burundi. Mbega ko tuzi ibyo akahise k'igihugu cy'iwacu mu Burundi imyaka yose, akagwi k'abantu bato batwaye igihugu bifuza ko abanyagihugu muri rusange batinyuka kuvuga ibyiza biri mu gihugu. Imisi yose hagize ikintu kiba berekana ikintu kigenda nabi akaba ari cyo bafatira ko kugira abantu ntaguciyemo amatwi yagiye ansumira. Hari abantu bavugaga yuko bino byateguwe na CNDD FDD umugambwe uri ku gihugu. Nukuri kubwiwanje ndiyumvira ko atari byo, ko je nkanje personnellement navuye mu migambwe mu mwaka wa 2000 niho nasezera imigambwe yose, nari umugambwe umwe niho nasezera imigambwe. Nuno mwanya tuvugana nta wundi mugambwe jewe ukaba mushinga ntahe eme wonzanira ikarata yanditse ko mbanze ndore y'umugambwe mu Burundi, novuga ko ari CNDD-FDD yayite. David, ibyo ngibyo ntabwo waba warabyumvishe? Ego ivyo naravyumvishije, vyagiye bivugwa cyane. Ico no kumenyesha cyambere nuko muri kahise ka hafi canke ka kure k'abarundi nuko iyo umuntu mutavuze rumwe ucumuhizina. Ivyo nibisanzwe muri kahise kacu k'Iburundi, turamaze kubibona cyane. Nubu rero nta gitangaje cyo bakirimo. Ico no kumenyesha nuko twebwe nk'abarundi uwali we wese arafise uburenganzira bwo kuba yoshigikira iki canke kiriya, arafise uburenganzira bwo kuco yo bayiyumvira. Nukuvuga rero urugendo ngene rwateguwe mwarahageze mwaravyiboneye, rwari urugendo rw'abarundi bose mu bwoko bwose mu ntara zose bava no mu migambwe yose. Muri urwo rugendo nta kintu na kimwe kijanye no gushigikira umugambwe uyu canke uriya cigeze kiyavugirwa, malgré que abantu baje bava mu migambwe itandukanye. Ivyo nukuri abantu bashobora kuba bafise ivyumviro vyabo mu migambwe n'ivyo bemera mu migambwe wabo, mugabo urugendo ingene rwateguwe ntaco umugambwe cyane mwe na gatoya. Eka ndamukomplete nuno musi nkuko bivuze mukahise k'iwacu imisi yose umuntu wese avuze ikintu nikinyure uwundi, iki cyumviro kiwe nikiwe gihuye nicyo uwo atari muri uwo mugambwe ari mu kuvuga wakoze ibi nibi, aca akwasosia na no mugambwe nyene agomba kwasosia. Nuno musi tuvugana nakubariye kubwiwanje ukaronka ikarita y'umugambwe no amfise kuva mu 2000. Okay, ibyo byasobanutse. None twise twihuta, twise twinjira mu nkuru nyamukuru. Niki cye cyatumye iyo myigaragambyo, niki mwavugaga ingingo nyamukuru mwavugagamo? Ndwasubiza ikiganiro. Urakoze mu journaliste. No kuvuga iyo myigaragambyo ikintu nyamukuru cyarimwe nkuko mwagiye mubisoma ku matangazo menshi twasohoye. Icambere twaravuga duti n'urugendo rw'amahoro. Izina ry'urugendo ryonyene rirumvikana yuko ari urugendo rw'amahoro. Amahoro ntagira ubwoko, nagira intara, nta na kimwe kiza gisumba amahoro kuri ino si. Rumaze kwitwa urugendo rw'amahoro no kuvuga umurundi wali we wese iyava kagera. No kuvuga cyane cyane ababa hano muri Urugendo la capitale nationale, uwali we wese yaratumiwe. Nyine se yaratumiwe. Tubwire nyine mwavugaga iki? Naho ndiko ndaza. Ubwo rero hakaba hariho gushigikira ibikorwa vyiza biriko birakogwa mu Burundi. Tuvuze ibikorwa vyiza vyumvikana yuko turaza kahitiye mu Burundi wacu. Turazi yuko hahitiye hasa nabi, twahitiye mu ngwano, twahitiye mu njyane za politiki, twahitiye mu bintu vyinshi biteye ubwoba. Nukuvuga rero ubu ibikorwa biriko birakogwa ni ibikorwa vyiza cyane. Abarundi turiko turasubiza hamwe, abarundi ari imigambi yo gukura ibigwanisho mu banyagihugu, hariho imigambi igihugu kiriko kirakora, tuko turafasha mu bihugu bitandukanye kwisi, amashuri arikarubakwa menshi mu ntara zose, amavuriro, abana bariko barigira ubuntu,
aba mama bavyara ku buntu byo birumvikana ibintu byinshi byiza bitavugwa ku Burundi. Reka tubaze Ernest hari amatwi ngewe numvisha avuga yuko mwagiye kwiyamiriza kuko bavuga yuko hari jenoside iri gutegurwa mu Burundi, ibyo nibyo? Nabyo mu byari byatujyanye byarimo kuko ntushobora kuba wicaye ngaha i Ottawa-Gatino ngo tubone abantu tubana bafise amakuru nk'ayo dufise batinyuke kuja mu ibara baravuga ati hari jenoside iri mu kwa. None uratekereza intera iri hagati hano muri Canada no mu Burundi, urabona ibirometero birimo, ese ni gute ubona amakuru kurusha ababivuze bari kuri tele? Simvuga ko ndusha abari kuri tele, ariko ndakubwiza ukuri amakuru mu Burundi turayakurikirana kandi ku munsi ku isaha ku isaha. Yenda kubira kubwiwanje iyo mbyutse ngomba nje mu mirimo yanje ya misi yose ndi mu gutegura cafe ndugura ordinateur akora icyo bitaro silver y'amakuru ya bamaze kuwafisha mu gatondo, nko ushobora no kugwa kutariyo. Urumva rero kuvuga ko ayo makuru tuba tutayazi sivyo, kuko niyo tutaba turi aho kuri tele turafise imiryango. Reka duhe David, turafise imiryango yacu iri mu Burundi, nayo iraduha amakuru. Ndabyumva. David nicyo bivuga ibyo? Urakoze journaliste, mu bintu byari byatuzindukanye kuri uwo munsi, mu by'ukuri icyo kintu kiriko kiravugwa cyane cyuko mu Burundi ariko hategurwa jenoside cyarimo. Jewe rero personnellement icyo kintu cyaranshitse gose kuburyo numva yuko dutegerezwa kugira icyo tubikorako. Jewe sinagendanye passport ariko nari gushima ko kwereka passport. Jewe Uburundi nabusohotsemwo itariki 12 z'ukwezi kwa gatatu, nukuvuga haraciye nk'ukwezi n'imisi mvuye i Burundi. Ukwezi kwa kabiri kose nakumaze Burundi kuza nsoka mu kwa gatatu. Muri ubwo Burundi niko ndavuga nta namwe ntashitse muri ico gihugu cy'u Burundi, nukuvuga intara zose narazigenduye ndazimara. Nukuri ico gihe nari ndahari nta na kimwe nigeze mbona kimwe bita signale yo kukwereka yuko hari ikintu kibi cyo bakiko kiravuga. Ntivyanavugwa. Icagere yo kuntangaza ningene nashitse ngaha iryo jambo rigaca ritangura. En plus ivyo nababivuze ndibaza mwagiye mubibona yuko gushika nuno muzi tuko turavugana na studio ngaha nta cemezo na kimwe kirava muri oni, kirava mu bavyemeje hirya no hino cerekana yuko ijya nkurariyo. None kuri wowe ukatekereza ko ababivuga babiterwa n'iki? Nta nkeka kabisa biterwa n'imvo za politike. Biterwa Ernest niko bibona nawe? Je ndayibona peut-être no gusumba hari imvo za politike, ikindi yemvuga n'ubukunzi bw'inda bw'abarundi en general. Kuko imisi yose yo mbonye ikintu kibaye nkubitira ngerageza gusubiza amaso inyuma, mbega mukahise ibintu nk'ibi twabonye, ibintu nk'ibi twarabibonye, aho umuntu aza akagutekerera itonga, akagutekerera umuzi gutigeze utekera, akaza mu nzi wawe akahashira ibigwanisho kugira yerekane ko uri umuntu mubi, uri umwansi, uri iki. Ivyo byarabaye muri kiriya gihugu. No musi tuvugana uko David abivuze, navuye mu Burundi kandi inama yo kuva mu 2004 na mwaka ntandi mu Burundi, umwanya muto yamarayo n'ukwezi n'inusu. Je navuye mu Burundi muri Decembre 2013 ku itariki ya 2023 niho nafata indege. Iyo ndi mu Burundi sinicara i Bujumbura gusa. I Bujumbura niho usanga abantu benshi, hari urukurukuru, hari genda ku mutumbi wacu mvukaho ntaguciyemo. None utekereza yuko iyi myiyerekano cyangwa sinzi uko mwayise urugendo mwakoze ni mwebwe mbere bagomba kurukora cyangwa nabari mu Burundi bagomba kubikora? Wenda twihuse mwerekaga nde muyikorera hano Ottawa? Mwayerekaga abazungu cyangwa mwayerekaga abanyagihugu? Urakoze munyamakuru. Nukuvuga mwari jambo gose uretse nawe uravuga nukuvuga icyo kibazo ni kibazo ciza cyane. Twese nk'abarundi wali we wese ahari hose i Burundi hanze yategerezwa kugira uruhara mu guharanira amahoro. Nukuvuga rero twebwe Ernest asanzwe ari umugenzi, dusanzwe tuzinanye imyaka myinshi iraheze. Nkuko wadutumye ko tukaza hano muri sidi wawe tukicarana nkuko twicaranye kunyene tuganira amakuru yo i Burundi, turabona ati no
ari kitagenda neza kubera amakuru avi Burundi, amakuru yandikwa, amakuru dusoma mu binyamakuru, amakuru dusoma kuri internet, yose n'amakuru aturira gusa. Alors que nkaje nari mvuye i Burundi muri ico gihe nyene. Turavuga no, il faut yuko tugerageza gushira ibuye kuri iryanzu kuri rya fondation kurubakwa, twereke ubu isi n'amakungu, abanya-Canada na tubana nga muri diaspora n'amakungu yose muri rusange ko ibiko birakogwa. Beka mbazere Ernest asubize kuri cyo ndakugarukaho. Ikibazo wari uri kuvuga twari turi kuvuga nyine mwari muri kwereka abandi, mwari muri kwereka abazungu, mwari muri kwereka bano. Nari nkisigura mugenzange yaranciye mu ijambo. Urumva ndagutonze mutanga. Urumva yenda ndi kubara ati nari mu Burundi muri 2013 muri December, nashitse muri November. Misi yose jewe yo ndi mu Burundi, umwanya muke ndawumara Bujumbura. Umwanya munini ndawumara muri bene wacu mu banyagihugu. Urumva kuvuga ijambo genocide sinzi ko bibereye. Kandi ibintu byaranzwe abarundi nko nabibasiguriye ati mu myaka yose yabaye kugira bahindura intwaro bararaba icyo bayirega. Uno musi tuvugana kandi twaranayivuze muri manifestation. Kandi igihe nakwariye ndakora sondage mu banyagihugu, singomba guca mu banyapolitiki nkore sondage. Ndakubwiza ukuri iyo genocide iza kuba ihari, genocide ntushobora kwitegura mu musumu. Ese turabyumvikana. Niba nari mu Burundi nkabana n'abanyagihugu, ndi mu banyagihugu mvugana nabo, dituvugana cyane dizo ibiraba politike ko nakwari ko ntari muri politike. Me birashika ko ndabaza aho bahagaze, uko babona akahise, ko babona kazoza. Okay, turakomeza rero tubakingurukira mwebwe mukomeje kurikirana kino kiganiro. Twibutse ko dufite batumire babiri, harimo David na Ernest batuye mu gace ka Ottawa na Gatineau muri Canada. Reka dusabe kubanga bw'igimo badushireho amwe mu mafoto yafashwe muri icyo gihe myigaragambyo, mutwihanganire ko amashusho atagaragara neza. Turagaruka mu kanya gato cyane. Amahoro! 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 Turabakingurukira mwebwe mukomeje kudukurikirana. Hano turi kumwe nyine n'abatumire tababwiye ari bo David hamwe na Ernest. Ikibazo nshaka kubabaza, kuki ari muri Ottawa mwenyine mwateguye kino gikorwa? Kuki niba ibyo bintu mubona, kuki abandi bo batigeze babikora mu yandi makommunity mu bindi bihugu? Bon, siniyumvira ko ari twe bambere, tubaye bambere bakoze urugendo, marche de manifestation en faveur de la paix, isaba amahoro. Hari abandi bakoze manifestation itavuga ukuri kwaba ari uguturira gusa. Urumva twabaye nk'abazimya muriro. Turakeneye abazimya muriro muri buriya Burundi. Icyo tuvuga iki kibazo hari cyo ushaka kongeraho David? Ndashaka kumwunganira. Ikindi no kongera ko kuvyo mugenzi wanje aje kuvuga nuko aha iyo Ottawa niho muri capitale fédérale, no kuvuga niho politike zose zikoregwa, zaba arizo gufasha ibihugu, zaba arizo ku intervenir mu bihugu byo hanze, zaba arizo no kuvuga niho umuntu ashobora kuvuga akabonwa canke akumvwa. Ijambo menga yakomeye bakamwumva. Nico gituma urugendo ari vyiza, byabaye vyiza kuba gwakorewe ngaha, ariko rero bidasigura yuko no mu zindi ntara no mu bundi burere bwa Canada abarundi batwumva bariko baradukurikirana bakunda amahoro, bakunda Burundi bwabo nk'igihugu cyabibarutse, batotegura ingendo nk'izi z'amahoro kugira ngo abo badakunda amahoro, abo batanga ubutumwa bujyanisha, nabo bagira isoni, bibatera isoni, bahindura ingendo muri make. Murakoze. Ikindi kibazo ndakibaza Ernest, kuki
haciyemo icyumweru mwakoze runo rugendo, ariko icyumweru gishize nanone hari habaye ibindi ngo kwibuka ihonyabwoko ryabaye muri 72 none kuki mwabyegeranyije aho murakorana cyangwa bimeze bite? oya ntibisana burya rugendo rwabene Montreal rwo kwibuka abantu bapfuye muri 72 ibisabisane n'urugendo twakoze usaba amahoro. Rujya rw'i Montreal baruteguye byumvira baruteguye kuva nk'amezi 5 mbere yaho. Twebwe ibi byabaye spontanément, byabaye ibintu tutateguye bije kubera icyo no kwita patriotisme, gukunda igihugu. Urumva tumaze kubona byabereye Toronto cyo no kwita groupuscule gatsiko k'abantu mwarabonye namwe ku ma internet, abantu badashika 200 bagahaguruka bakavuga ibintu tutabona, tutazi, tudatahura, tutabona n'imvo bibatuma kuvuga ibintu nk'ivyo. No sermake n'abari babivuze bari mu Burundi, ronsi wari wabitanze wo muri opposition na yarya makable ya Nations Unies nabo ubwabo baterekana amapleur. None ikindi kibazo nshaka kubaza wenda nka David, wowe ukunda kuburi muri community cyane y'abarundi hano muri Ottawa, byifashe bite? Nukuri community yacu byifashe neza. Community muri rusangi ni community sinini cyane, mugabo iratunganye, usivye gusa yuko ubu tubona yuko umenga hari ibintu bidasa neza, surtout nk'ingene tubona abadutwara au niveau de l'ambassade bavyifatamwo. Nukuri nta kirononekara kuri uno mwanya, mugabo tubikurikiranira hafi. Ernest ari cyo bakongeraho community begenda y'abarundi kuva community y'abarundi ndayirimo kuva tukishinga ko twayishinze mu 1995 tuyishingira mu ntara ya Quebec. Sinigeze ndayisohokamo, nayamyemo n'undi ayirimo ndakurikirana ibiba, niyo ndi abusa hakabi ikintu changement, turafise site, turahana makuru, community rero fonctionna neza. Ese nk'ikibazo cy'amoko abo tunabatutsi bimeze bite? Twe nta kibazo cy'amoko dufise muri community. Umuntu wese agomba kwinjira muri community arabisaba. Ariko se ko ngiranya nkajya kumva ngo hari nk'ahantu mwakoze abantu bakoze iminsi mikuru, kumva hano haraza hano ni haje abangaba, nkacyagenda vuga nk'urugero nk'igihe habaga imyiyerekano, hari abari yabereye Montreal, hari yabereye Ottawa, bamwe bavuga ati hano ni mu buno bwoko gusa, hano ni mu bundi yo ni imyigaragambyo uvuga sindaye. Hari ni yabereye Toronto muri cya gihe mwabe bavuga kubirabana na genocide muri 72. Irya Jesse no kubari ati ndi umumambre wa collectif mais si ndi umorganisateur wayo. David, weho ubona kubyerekanye n'amoko muri community yanyu nta kibazo namwe? Muri rusange kuvyerekanye n'amoko hano muri community wacu, nibaza yuko twamanza kuvuga community, tubadushatse kuvuga iki, tubadushatse kuvuga diaspora, ndibaza nivyo twashatse kuvuga y'abarundi batuye hano mu karere wacu. Kubijanye n'amoko n'ukuri nta kibazo kigaragara kihari, usivye ibigenda biravugwa hirya no hino, ariko abantu baragenderanira, abantu barakorana, turakinana imipira, turagira ibiki, nukuvuga nta kibazo n'ukuri. Nka kuno mwakoze nka bino bikorwa yo mu bemvise ngo baze ni ibintu biborohera mu bigenda bitera Ernest. Muri make c'est-à-dire muri community yacu muri make murazi ko misi yose bose ibitabira community. Turafise abatutsi, turafise turimo n'abahutu. Iyo bahamagaje hari urubanza community fise irabatumaho kose kandi bose bakaza. Urumva muri make tubanye neza, nta ngorane nimwe iri hagati y'abahutu n'abatutsi. Nta mwongo buri sato. Turafise abatutsi batemera community, tukajya n'abandi bahutu batemera. Ibyo birumvikana kwa ko muri nta hantu habura urunoronto. Izindi community mubanye mute nk'abanyarwanda mubanye mute? Ndazi ko kubarongora community, ndazi ko hari collaboration hagati ya community burundaise na community rwandaise congolaise n'ayandi ma community culturelle ngaha Igatino ni Ottawa. Iyo bafise rubanza baratumira abantu muri community, iyo dufise urubanza turabatumira natwe, vice versa.
muri community yanyu hari ikintu mukora gifasha nk'abarundi abari mu gihugu badukurikiranye wenda bavuga ati ese izi community ziriho ariko se hari ikintu mubafasha David niba hari icyo wabivuga icyo kibazo kiragoye kubera impamvu mbaje iki kibazo nuko hari igikorwa kigiye gukorwa mu mezi ashize harimo nko gufasha ngo abagize imyuzure ibikorwa nk'ibyo ese ibyo hari ikintu mujya mukora je nibaza yuko twobanza kwanza tukatandukanya community na diaspora ibibazo biraba community nimba tuba tuvuze community burundaise du Canada ivyo nukuri vyobazwa abatwara community kubera barahari structure itwara community jewe ndashobora gutanga iciyumviro canje kubera ndi muri community ndi membre de la communauté ngatanga iciyumviro canje kuvyo mbona canke kuvyonzi canke kubimaze gukorwa ego ico gikorwa cyarahabaye cyo gufasha abahuye na bijya vyaga i Burundi mbere ico gihe jewe sinari ngaha narindi Burundi ampasa bijya vyago vyabaye je ndi sur place narabonye ingene abarundi bari mu gihugu bakoreye ku mugozi umwe mu kwifatanya mu gufashanya kugira bave muri bijya vyago nyene byari vyatewe nuja mwuzure aho nivoyo ngaha kabisa nukuri maze gushika ngaha nkumva yuko ico gikorwa cyakoze narashime cyane ni geste nziza cyane yo kwifatanya n'abarundi ivyo byose bija muri uyu murongo w'ibi twakoze byo gushigikira ivyizi Burundi i Burundi hari ibi gusa bijya abantu bandika bijya bavu i Burundi hari ivyiza byinshi abo no badashaka yuko ivyiza ariko uremera ko ari nibibi namwe nguri sato ntavyera ngo de mu Burundi ampasa no kuvuga igihugu cyose giciye mu ntambara kikamara imyaka 10 mu ntambara hari ivyo bita sekera ibi mwafasha mu Kirundi ni nk'ibikomere ibi hari ibikomere vy'intambara bitegerezwa gufata igihe kirekire kugira ngo bikire ubu rero turiko turapansa turiko turavura bijya bikomere kugira ngo bikire ivyo navyo bifata umwanya Ernest ushaka kumufasha aho je nagomba ndakunganire byo wari mu kuvuga uratubaje ati bega mwamwe arafashije iki antake communauté David akubariye ati communauté yarorganije inactivité yo kugarukira kubashikiriwe n'ijya myuzure yabaye mu gisagara cya Bujumbura barabaye kandi baratumiye abarundi bose haraje abahutu n'abatutsi kandi bose baritabira uko amahera yatanzwe tubize ukuntu bayacije mu bayarunyika mu Burundi niyumvira ko ndatekereza ko ibyo bireba communauté muri rusange n'abadutwara muri rusange probablement baragize collaboration n'ambassade ndumva rero abakomeje kudukurikirana turakomeza tubifuriza ibyiza gusa hano turi mu kiganiro aho turi kumwe n'abatumire babiri harimo Ernest na David bose bakaba barizwa mu gace ka Ottawa-Canada muri Canada hari ijambo ryanyu mufite wavuga David ego jewe ijambo ryanyuma novuga nuko notumira abarundi bose iyo bava bakagera kwisi yose nkababwira ati twese tuve hasi duharanira amahoro twese tuve hasi twigishanya amahoro kubera amahoro twese turayakeneye hanyuma Uburundi cyo gihugu cyatwibarutse turagikunda cyane hari umwanditsi w'umunyatunisia nkunda cyane yitwa Albert Memi yavuze ati un pays natal c'est comme une mère on ne peut pas la remplacer no kuvuga igihugu cy'amavuko ni nk'umuvyeyi umuvyeyi akuvyara ntushobora kumusubiriza murakoze hanyuma ikindi nobwira abarundi bari Burundi bashobora kuba bariko ratumviriza nuko nukuri turabakunda cyane kandi mu vyiza no mu bibi tuzofashanya murakoze ku ijambo rya nyuma gena ndashima kuvuga muri make ko Uburundi ikintu twabuze ni justice kuko uno munsi tuvugana iyo justice iza gukora kuva na kera narindi iribara Uburundi bwaguyemo twari kurigwamo yenda guha karorero bagasore yarishwe ariwe père de l'indépendance aricwa ubu utungane burabura baraza ngenda ndumwe aricwa utungane burabura baraza ashika muri 39 barica abantu utungane burabura
muri 72 barica urumva muri make gushika aho bishe ndadaye wari watowe n'abanyagihugu bwa mbere tugize cyo bita demokrasi baramwica burabura uno munsi tuvugana rero je niyumvira ko ingorane ziri kuri ubwo butungane bwabuze ti kuki abagomba ko ubwo butungane bwokora nibo bwari gufata ko nibo bakoze ayo mabi nuno munsi benshi bakiriho bari mu ntwaro zose navuze zakoze ayo mabi baricaye kandi no bita ko ari nk'abapredateri nka cyagisiga kiri hejuru kivuga ati harya ntukoraho uyu muswi nigenda wica nigenda utwara uno munsi rero tuvugana ubutungane mu Burundi buhagurutse bugakora nk'uko bwahagurutse bugakora uno munsi tuvugana kuri uyu munsi wa 25 ufashe nk'akarorero sinifurije ko mbona impa yoheze mu nyororo me tuze turakora amakosa tuzi ko amakosa dukoze ashobora guhanwa ubwo butungane rero nibwo dushaka buhaguruke kandi nivyo byose bakora bari mu kuvuga bya montage byo kuvuga genocide bijya nibazo politike umuntu ashaka gushikira ubutegetsi turazi ko ivuwa bafise yonyene no kwegera abanyagihugu bakabatongoza nka kujya utongoza umukobwa hasigaye ivyo bindi byo kubesha byo gukorera inkoni ishusha bagenzawe babihebe urumva muri make uno munsi tuvugana abo bose batagomba ko uburundi bugavasa bukaja imbere nabo bafise icyo biyagiriza bavuga ati ejo ubutungane bugakora natwe tuzofatwa uno munsi turasaba abarundi bahaguruke babe maso bavuge ati turahakanye turasabye ko ubutungane bukora muri make ubutungane bukoze igihugu cyakogorora mwabyumvishe rero abari bakomeje kudukurikirana aho muri hose aho mu mago y'iwanyu bari mu gisagara cy'Ubujumbura n'abari hanze yaho no mu mahanga mudukurikiranye turabashimira cyane mwabyumvishe aho bagenzi bacu ibyo barangirijeho bavuga turifuza Burundi byiza bugendera ku mategeko nahanga kandi ikiganiro cyacu tukirangirije turakomeza tubashimira kandi munogerwe n'ibiganiro bikurikiraho na utaha